Tēnā koe taku hōnore ki te kōrero ki te minenga anō, engari ngā mihi ki a koe, ki a koutou katoa e whakarongo mai ana. Ana. I te reo Pākehā, ko te ingoa o tēnei hui o te ao, ko te Seventh International Indigenous Voices in Social Work Conference. Nā reira, Ko au tētehi o ngā tangata mai i te tīmatanga ki te haere ki ēnei momo hui nā te mea ko tēnei taku tohu, te tohu tauwhiro. Engari atu i tērā he wā ki te kōrero ki ngā iwi taketake o te ao e pā ana ki ngā kaupapa ki mua i a rātou, tā rātou tautoko ki ngā whānau me tā rātou āwangawanga, tā rātou huarahi ora hoki ki ngā wero ki mua i a rātou. Ia te 2 tau. Āe, engari he paku wā kei waenganui i a Covid, kāore tētehi rōpū i whakatū tēnei hui, engari Tērā te tuatahi, engari te tuarua i whakaae a Aotearoa ki te whakahaere tēnei hui ahakoa he, um, he wānanga ki runga i te ipurangi. Uh, ia 2 tau, ka whakaae te rōpū whakahaere uh, ki te ea whenua, uh, kia um, whakahaere tēnei, tēnei kaupapa. Uh, ia 2 tau ka tīmata i te tai um, raki, um, whai muri i tēnā ki te tai tonga, ki te northern part of the equator, ki te southern part of the equator uh, rānei. Uh, tēnei wā, uh, ko te wā o Kanata, uh, i, um, i tono mai ētehi o ngā iwi taketake o Calgary ki Alberta ki te whakatū tēnei kaupapa ki tā rātou whenua. Te nuinga o te wā, ka whai muri i tēnā, ka kī mai te rōpū whakahaere o tērā wāhi te tino kaupapa o te hui. I tēnei wā, ko te, ko te kaupapa kia aro ki ngā tamariki me ngā taiohi. Tērā pea, Hema, ka mōhio koe ki tētehi tino kaupapa o Kānata, ko Every Child Matters. Nā reira, he tino kaupapa ki a rātou ki te aro ki ngā whakaaro o te ao, ki te aro anō ki ngā huarahi ora o te ao. Ko wai ka taea? Ki roto i a Te Oranga Nui, i, i whakamārama au ki aku kaimahi, ki te whakarite he kōrero paku mō tā rātou mahi, kia tono ki te rōpū whakahaere, mehemea i whakaae te rōpū whakahaere kia haere kia, ki tā rātou kōrero paku, ka titiro anō ahau mehemea ka haere. Ko te nuinga o rātou i whakaae au kia haere mai ki tōku taha. Ā, ko te nui, ko te nuinga o ngā tāngata, te tokomaha o ngā tāngata nō Aotearoa. Ā, nā te mea he tino kaupapa tēnei ki Aotearoa, ā, um, Ko, e kī rā, kare au te hiahia ki te waka hīhī, engari, ā, ko Aotearoa ētehi o ngā rangatira ki te waka haere tēnei kaupapa, ā, ki roto i te rōpū tauwero o ngā iwi taketake. Ko tērā te take i kite koe, ā, i te tokomaha o ngā tangata nō Aotearoa. Engari atu i tērā, ka kite koe ki ētehi whenua e tino tautoko ana ki ngā kaupapa iwi taketake, ki ngā whenua o te Nordic regions, ki ngā whenua o Kānata, o Amerika, ērā momo mea, ka mōhio kē koe, nē, kei a rātou te kaha ki te aro ki ngā kaupapa iwi taketake ahakoa te aha. O, um, e rua o aku whakaaro. Uh, ko te tuatahi ki roto i te mahi tauwiro, uh, he uaua ki a mātou o Te Oranganui, nā te mea kāre mātou i te kī uh, he social worker koe. Uh, te, te tokomaha o mātou, uh, ngā kaimahi whānau ora. Uh, nā reira, ahakoa Kei a koe te tohu, kāre te tohu rānei, ā, ki tā mātou whakaaro o Te Oranganui, he kaimahi whānau ora koe. Ā, nā reira he Paku rerekē tērā mehemea ka haere ki ngā hui pēnei o te ao, nā te mea kei te whawhai tonu ētehi atu o ngā whenua kia whakanui te mahi o te tangata tauwhiro ki roto i tā rātou hāpori. Ā, nā reira, ko tērā te, te tuarua, um, kei te akiaki tonu ngā tangata o ētehi atu whenua ki te aro ki ngā mahi o ngā iwi taketake ki roto i ēnei kaupapa. Te nuinga o ngā wā, Kei te aro ētehi atu, ka whakaaro ētehi atu, kāre rātou i ngā iwi taketake, ka whakaaro rātou kei a rātou ngā tino rangatira o tēnei kaupapa. Ā, engari he, he rōpū i whakanui kei waenganui i ngā iwi taketake o te ao kia mōhio, ā, mehemea kei te whai koe i te huarahi ora, me āta whakarongo koe ki ngā tangata iwi taketake. Me āta whakarongo koe ki um, ngā tikanga, ngā kaupapa i puta mai, mai i ngā, i ngā tūpuna mai i ngā wā o neherā. Kei te katakata au nā te mea kāre au te mōhio he aha ai kei ahau tēnei tūnga. Well, ka āhua mōhio ai. Ko tēnei taku whakamārama, whakautu ki tērā pātai. Um, ko te, Ko te, ko te nuinga o ngā tangata, ngā tangata e mahi ana ki ngā wāna, whare wānanga, ā, e mahi rangahau ana. Engari, ā, i, i wero a Aotearoa ki te rōpū whakahaere o ēnei momo wānanga ki te tū tētehi tangata o ētehi tangata tino tata ki te papa, tino mōhio ki ngā mahi o ngā kaimahi, nē? Ā, nā reira, i, ahakoa kei a, i tae mai au mai i ētehi whare wānanga i ērā wā, ināia tonu nei, kei te haere tonu tēnei tūnga, ahakoa kāre au i te mahi ki tētehi whare wānanga, kāre au i te tino mahi ki ngā mahi rangahau, ā, i whakaaro, i whakaae a Aotearoa, ā, he tangata ki te akiaki, ki te wero, ā, mō ēnei whakaaro, ā, ki te ao. Ei kaikawe kōrero, ei pātaka kai, ko te hūpāpara e rere nei. Ko te hūpāpara.